Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou pe swiv nou pou Biltin an Kreol. Anou get ansam somer sa edision la. Dan kad fet Mahashivratri, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth finn marse depi Vacoas ziska Ganga Talao azordi. Anrout, zot finn zwenn plizier pelrin. Lor televizion azordi aswar, nou lemision Focus pou akse lor repriz lekonomi morisienn, preparasion bidze 2024-2025 pou osi a lazanda. Randevou lor MBC 1 ek MBC Sat apre nou zournal televize. Bann Morisien finn pas yer swar pre 1 er tan san Facebook, Instagram ek Messenger, enn pann zeneral ki finn tous antie lemond. Dan enn ti moman, nou pe propoz ou reaksion bann Morisien. Ek laba andeor nou bann frontier, Super Tuesday dan Lamerik, bann premie tan for finn deor. Madam, misie, bonswar. Dan ster la de zour, savedir le 8 mars prosin, nou pou selebre fet Mahashivratri. Dan sa loptik la, nou reportaz azordi aswar pou akse lor dees Parvati. Nou pa kapav koz Bondie Shiv san ki nou koz so lamwatie. Ma Parvati ena enn linportans bien partikilie dan lindouism, sirtou dan konba kont demon Tarkasur. Anou get ansam premie reportaz sa edision la. ॐ जय पार्वती माता, मैया जय गौरा माता। Parvati inkarn pwisans divinn feminin, Shakti. Li reinkarnasion Sati, epouz Shiva dan enn lot lavi. Tifi Himvan, rwa bann montagn, ek larenn Mena, Parvati finn pratik enn labstinans rigourez pou ki li gagn lafeksion Shiva, afin ki li kapav vinn mama Kartikey, ki destine pou gagne kont Taraka. Demon Taraka ou Tarakasur ti gagn enn benediksion ki rann li invinsib fas a tou, sof a garson Shiva. Shiva ti dan enn profonn meditasion pandan bann siek ek bann siek. Akoz sa, Taraka finn pran kontrol tiranik lor bann eleman natirel, kouma zetwal, lalinn, soley, sezon, divan, lapli, zanimo, lafore ek larivier. Li finn pertirb lekilib natirel ek menas lexistans mem liniver. Bann aksion Taraka rapel nou bann kriz anvironnmantal ki nou pe afronte zordi e ki pe menas lavi lor later. Invokasion dees Parvati, se enn fason pou eliminn bann menas ki provoke par polision ek sanzman klimatik. Pou bann Indou, dees Parvati inkarn fertilite, feminite, lamour ek devosion. Li ek Shiva fer enn sel. Sa reprezant linion bann prinsip maskilin ek feminin, enn de bann reprezantasion Shiva ki rapel nou ki lekilib ant lafors opoze li indispansab pou ki ena stabilite dan liniver. Ena plizier manifestasion Parvati. Antan ki Durga, li enn geryer invinsib ki triyonfe depi lemal pou protez liniver. Sou form Kali, li inkarn destriksion. Gauri, se enn lot de so bann form ki sinboliz maternite. Parvati, se egalman mama Ganesh ek Kartikey, de figir inportan lindouism. Ganesh, se le die a tet delefan ki sinboliz sazes, bann obstak ki sirmonte ek prosperite. Kartikey, se enn gerye seles ki reprezant kouraz ek viktwar lor bann lafors negatif. Antan ki mama ek fam, dees Parvati inspir bann devo pou resers touzour lekilib, lamour ek spiritialite dan zot lavi toulezour. Mo ti ape dir ou li dan tit, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth finn antam azordi tanto zot pelerinaz ver Ganga Talao. Koup premie ministeriel finn kit Vacoas ver 3 er edmi tanto pou al marse ver lak sakre. Anrout, zot finn krwaz ek salie bann lezot pelrin. Ok, merci les enfants. Merci beaucoup. Kouma ou kone, res aster la de zour avan fet Mahashivratri, bann preparatif ape kontigne. Bann devo ape kontign zot pelerinaz ver lak sakre pou amenn ek zot Ganga Jal, savedir dilo sakre ki zot pou deverse lor Shivling. Reportaz. Bann zanimo ena enn gran linportans dan lindouism. Bann die ek dees indou zot souvan akonpagne par nou bann kamarad bann zanimo, kouma sa zoli kato ver la ki lor zepol dees Meenakshi Amman. Aprivoize kato ver, se enn animal de konpagni pou bann dimoun. Khushi Bissessar, ki abit New Grove, elev de kato ver depi 3 an. So bann zwazo finn akonpagn li gramatin pou so bann lapriyer dan Gran Basin. Nou toulede, li apel Coco, li apel Kiwi. Zot abitie al avek mwa partou, kan mo al promne tousala, zot res ar tou dimoun, zot kontan tou dimoun, zot res toultan ar mwa. Zot ame ki zot lakaz. Amenn zot Gran Basin fer lapriyer, pou ki zot an bonn sante. Dan sa lafoul pelrin la, ki pa pe aret ogmante e ki pe ariv depi kat kwin pei e mem dayer, devosion a Bondie Shiva lie enn a lot. Je viens de Belgique, d'Europe. Puis j'ai entendu parler de cette fête qui est très importante et je voulais vraiment la voir. Et ça me touche vraiment de voir toutes ces personnes qui sont dans leur élément, qui sont centrées, beaucoup d'émotions. Sa jal la enn pavitra jal, ha, samem nou bizin chadhav pou Shivji. Samem ki inportan, pa bizin nanye, so belpatra, so Ganga jal, samem se tou pou li. Ziska ler, plis ki 270 000 dimoun finn deza fer zot lapriyer dan lak sakre. Zot finn ariv apie, an veikil oubien an group avek zot kawaz. Enn va-e-vien ki pou kontigne ziska lagran nwit de Shiva, sa vandredi la. Egalman dan laktialite sa merkredi la, Konsey d'administrasion Air Mauritius finn avaliz nominasion Charles Cartier kouma CEO sa konpagni la. Li finn koumans okip so bann fonksion azordi ek li finn deza fixe so bann priorite. Li dir ki li oule ki bann travayer retrouv zot serenite apre bann difikilte lane pase ek ki bann pasaze retrouv ek renouvle zot konfians, pa zis dan konpagni, me osi dan zot destinasion. Air Mauritius, c'est une entreprise qui a un rôle stratégique extrêmement important pour l'économie. Li ti parmi bann fondater Lazans Promosion Investisman, EDB. Li finn pran bann desizion dan board Statistics Mauritius e li finn evolie dan bann lantrepriz prive ki bien repite. Souvan site pou so bann kalite ek konpetans profesionel, Charles Cartier pou exerse dezorme alatet Air Mauritius. So nominasion antan ki CEO finn avalize par Konsey d'administrasion zordi 6 mars. C'était une urgence pour Air Mauritius de nommer un CEO. Monsieur Charles Cartier, un professionnel avec 25 ans d'expérience, incluant l'expérience dans le leadership avec des sociétés multinationales et des organisations nationales, à la fois publiques et privées. Bann anplwaye dabor, apre bann klian e answit lakonpagni, se dan sa lord la ki nouvo CEO pe sitie so bann priorite. Connaissant le contexte qu'on a tous subi en 2020-2021, et je dirais que ce contexte a un peu perduré pour Air Mauritius parce que les employés, et d'une certaine mesure leurs familles, ont été extrêmement impactés par cette crise du Covid. Donc, la priorité, c'est réellement d'apporter la sérénité dans les équipes d'Air Mauritius. Il faut absolument nous assurer que l'expérience client soit quelque chose qui est notre priorité. Que tous les voyageurs à bord de nos avions deviennent des fans d'Air Mauritius et des fans de la destination Maurice. Qu'on doit réfléchir sur la flotte d'Air Mauritius, sur les partenariats stratégiques, parce que tout ça a un impact sur le potentiel de croissance d'Air Mauritius. Pena okenn eseans, me enn kontinite dan so bann realizasion pou atenn sa bann obzektif la. Se koumsa ki nouvo CEO Air Mauritius kont prosede. Li pou demar so nouvo fonksion avek enn rankont apartir demin avek bann anplwaye. Sa randevou la zordi aswar lor televizion, napa manke. Nou fokis pou koz lor repriz nou lekonomi ek osi bann diferan loportinite. Bann intervenan pou partaz zot perspektiv, sirtou lor bann sekter kouma konstriksion, tourism, bann servis finansie ek osi devlopman bann nouvo kreno. Nou pou osi koz lor preparasion bidze 2024-2025. Mo propoz ou enn extre lemision ki pou pas lor MBC 1 ek MBC Sat azordi aswar, zis apre linformasion an franse. La machinerie en marche pour la présentation du budget 2024-2025, et dans quel contexte le ministre des Finances peut présenter le budget ? Bann fondamanto ekonomik li pozitif. Donk, seki inportan mintnan, se akseler lakrwasans, kre plis de rezilians. Bann reveni o nivo tax inn ogmante lane dernier par 21 %. E nou panse, nou, ki le gouvernman ena kanmem sifizaman de marge de manœuvre pou kapav fer enn perspektiv de bidze ki kanmem, an mem tan, donn plis de sipor pou lakrwasans souteni, me osi get bann diferan inisiativ ki bizin pran. Le pari ki nou kapav dir, se le kote unemployment. Li pe diminie, lanplwa inn koumans repran so form, e probableman unemployment pou diminie, li kapav vinn 5 %. Me nou kapav ankouraz nou bann zenn rantre, tel ke le sekter artificial intelligence, nou kapav koz osi le sekter le metaverse, kot sa se bann sekter ki pe prometer. Le minis di Travay egalman finn kler lor la. Biento, savedir an mars, nou deza rant an mars, sa mwa la mem, nou pou gagn enn rapor ki pou deor, pou dir ena enn realignman pou tou bann kamarad di sekter prive e pou tou bann kamarad di sekter piblik. Sa, li pou fer enn feel good factor dan Moris, ki lerla nou kapav dir nou pe rant dan le high income economy. Lekol otelier Sir Gaëtan Duval ki form parti MITD finn organiz azordi enn job fair dan Ebene. Lobzektif se permet a bann anplwayer konekte ek bann travayer. Kouma ou kone, lindistri touristik finn repran apre pandemi COVID-19 ek li ape rod aster la bann nouvo talan pou ki sa sekter la kontign progrese. Enn vintenn konpagni dan sekter touristik ti reini dan kanpis lekol otelier Sir Gaëtan Duval dan Ebene pou rekrit bann zenn ki swet rezwenn zot a sa lindistri la. Lobzektif sa salon lanplwa la ti pou ed bann zenn Morisien trouv bann oportinite dan sekter lotelri ek restorasion. Je suis à la recherche d'un emploi qui me fera aussi grandir et pouvoir apprendre de nouvelles opportunités. Lavantaz ki ena, se ena boukou anplwayer ki rekrit bann stazier. Zot ena loportinite pou et anplwaye dan bann lotel, ki zot kapav travay apre ki zot fer zot kour isi a lekol otelier. Alor ki sekter tourism inn remet li depi pandemi COVID-19, lindistri otelier pe aktivman rod bann nouvo talan. Bann antrepriz prezan finn gagn lokazion diskit bann oportinite karyer avek bann zenn, ki'nn permet bann la dekouver bann demann sa lindistri la. Nou trouve ki komie klian pe kontign vinn Moris, komie touris pe kontign gagne. Tou sa lotel la pe fer rekritman, evantielman nou isi, nou pe fer rekritman. Durant Covid et après Covid, on a eu un buzz. Tous les clients veulent reprendre le chemin de Maurice. Il nous manque du personnel de travail. Ce secteur reste un secteur prometteur pour l'économie. Lekol otelier Sir Gaëtan Duval ena pou vokasion gid bann nouvo zenerasion ver konstriksion zot karyer dan bann domenn lotelri ek tourism. Nou bann zelev, avan mem ki zot inn termine, laplipar inn fini gagn enn job offer. Nou donn boukou, boukou, boukou de fokis lor kouma travay korekteman avek enn bonn atitid. Lobzektif sa salon lanplwa la ti osi pou permet bann etidian pli zenn dan linstitision la idantifie bann oportinite ki zot pou kapav gagne dan lavenir. Ou finn sirman bizin remarke bann aplikasion kouma Facebook, Instagram ek Messenger finn down yer swar, enn bug ki finn afekte antie lemond ek osi Moris. Ena finn panike parski zot finn krwar ki zot kont finn pirate, pou sertin ti business as usual. Anou get ansam bann lezot reaksion bann Morisien. Plis ki 500 000 itilizater Facebook ek 92 000 pou Instagram ti signal sa pann la lor sit Down Detector, enn platform pou raport bann pann anlign. Dan Moris, li'nn dir anviron 1 er. Pandan sa laps de tan, li ti inposib pou aksed a bann diferan platform Meta, Facebook, Instagram ek Messenger. enn moman panik ek angwas pou bon nonb itilizater dan Moris. Boukou inn krwar ki zot kont Facebook ek Instagram finn pirate. Mo krwar mo gagn kout sok. Mo dir dimoun inn bann mo Facebook petet, me anfindkont non, se rezo mem ki ti ena enn problem. La, kan Facebook la inn reste, mo santi mwa soulaze, kouma dir. Nou kontan, kouma dir, rant lor Facebook pou kone ki pe arive, ki de bon, to bizin kone ki fer, parski akoz, tansion, sipa bann la kapav pirat nou bann kont, tousa. Mwa, mo ti panse mo kont inn bann, me ler mo gete Facebook la, bon, mo satisfe. Mwa, mo ti download, mwa, mo kas latet, mo trouv li bloke, me mo sorti, mo get lot zafer. Ena bann lezot ki'nn pran zot mal an pasians e ki'nn profit de sa rar moman de dekoneksion de bann rezo sosio. Kan inn koupe, li ti enn tipe stres dan lamezon. Sakenn imazinn li strese, lot pe dir ki'nn arive, ki'nn arive, me lerla, selman an se moman, lerla nou reviv enn ti lavi familial. Pou mwa, mo pa'nn afekte. Li pa'nn tro afekte mwa parski vi ki mo pa tro lor Facebook, Insta, tousala, mo plis branse WhatsApp. E mwa, mo trouv li bloke, mo dir pa grav. Me si li trouv mwa mem, ziska li bon. Dan Moris, se ver 20h35 ki bann itilizater inn kapav rekonekte zot a sa bann platform la. Ek sa trist nouvel la, ansien parlmanter Eric Guimbeau finn desede yer swar. Li ti ena 63 bann ane, dapre nou bann linformasion. Li finn fer enn aksidan dimans le 3 mars dernie. MBC prezant so sinser kondoleans a so bann pros. Je suis venu là, c'est ma première Harley, une Fat Boy, 450 cc. Et depuis, on a joint le club, Harley Owners Group. Eric Guimbeau finn trazikman perdi lavi dan lasware di mardi 5 mars, sikonban a se blesir. Le lider di Mouvman Morisien Sosialis Demokrat e ansien parlmanter ti viktim de enn aksidan de moto a Union Ducray dimans apremidi. Selon nou informasion, malgre bann swin intansif prodige dan lopital, li pa'nn sirveki e li finn mor pe apre minwi. Eric Guimbeau ti Chief Executive Officer du groupe Saint-Aubin, ki anglob trwa domenn, Domaine des Aubineaux, Domaine de Bois Chéri ek Domaine de Saint-Aubin. Li ti answit angaze aktivman dan larenn politik. Le 11 septanm 2000, Eric Guimbeau ti eli an tet de la sirkonskripsion nimero 17, Curepipe Midlands. So devouman dan politik ti kontigne apre ki li ti nome sekreter parlmanter prive de 2000 a 2004. Eric Guimbeau ti egalman rekoni pou so angazman sosial, notaman dan Curepipe. Deor dan Lamerik, bann rezilta Super Tuesday finn rasir Donald Trump ek Joe Biden, sakenn dan zot kan. Donald Trump finn ranport bann skritin dan 12 leta, se premie tan for prezidansiel Lamerik avan investitir. Pou toutswit, nou get ansam bann nouvel letan sitiasion zeneral. Bann niaz depi lest pou inflians letan aswar, bann previzion pou prosenn 24 er. Aswar pou ena niaz avek bann lapli pasazer, sirtou dan lest ek lor plato santral. Dime gramatin osi pou ena niaz ek tanto pou ena enn de lapli, apre letan pou korek. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met. Mare ot dime minwi 1 ek 11h15, mare bas 17h18 ek dime 5h55. Soley pou leve dime gramatin 6h09. Nou'nn ariv alafin sa biltin la, madam, misie, mersi ou finn swiv nou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien ek sirtou fer bien atansion lor larout. Bonn sware lor MBC.